Madduppa maki matteru-teru. Aga iduppa? Dua kemungkinan. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Niga pagau deceng, deceng to matu. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Siapa yang melakukan keburukan walaupun sebesar biji zarrah, tette'i matu iwala, insyaallah. Jadi mabuke ko mita lino tu mattaneng. Okko mita wae lino, ciceng mita tuo okko lino. Jadi okkomi makkasempatang tauwe mattanengngi, mattaneng deceng. Aga iyaro? Tapakanjaki sempajatta, sehingga weddingngi nabbarakka ri lino lebbi-lebbi sadimunrinna Puang Allah Ta'ala. Iyako mabbarakkai baca-bacana, gerakanna, tettonna, roko'na, sujudna, insyaallah de namarommo ipakatuna-tuna tauwe, de namarommo ipakariawa tauwe, de namarommo ipanda-pandang ente tauwe makkeda magai. Iyako tettokko aja mo macigau, engka matotu matu nangka muroko. Iyako rokoki aja mo mabangka, engka matotu matu nangka musuju. Idi sujud e aja mo tapatturennu, engka matotu matu nangka napatettongi Puang Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Yang kami ta'zimi alena gurutta Al-Muhtaram Kiai Haji Husain Malik. Yang kami hormati dan kami muliakan Bapak Camat Belawa. Yang kami hormati saudara saya, Bapak Pengawas Kementerian Agama Kabupaten Wajo. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa yang sempat hadir. Yang kami hormati Bapak Komite Sekolah sempat hadir. Yang kami hormati Kepala Sekolah yang sempat hadir. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang kena masai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, kemani mukisi pada nawareang umur malampe irattei amirajakengnge. Walaupun sekarang kita sudah di luar daripada bulan Mi'raj. Kita sudah masuk pada bulan Sya'ban. Naiyakia semangat kita, alhamdulillah, papole seddi peringatan, yakni peringatan Isra wal Mi'raj, mamagi-magi na pada mala bokong, naipake tuo salama lino akhirat, insyaallah. Amin. Salawat nennia appassalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta, napanonno'i pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere, sebelumna melo dampenga maegega ri gurutta. Iya lebbi maserro masipato tetto riolota maneng. Namun saya diberikan amanah. Nadampengai sebelumna, niga missengi ada dalam penyampaian saya, de' nasesuai sibawa Al-Quran dan hadis. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere, iya wenniewe leirite jangnge sitengngae ni 10. Jadi bagi-bagi meni wettue, pa engkati alena Petta Camat belum minri mabbicara. Iyaro peristiwana Isra Mi'raj e, kita langsung saja makkeda iyaro Nabitta mega ladde rupanna nita ketika terjadi peristiwa Isra. Termasuk aga naita Nabitta, makkeda iyaro Nabitta engka nita tomatoa liwe' ballona. Maga tasedding ko tomatoa liwe' ballona? Pasti menjadi pusat perhatian. Pada akhirnya Nabitta napodangngi Jibril, "Man haula'i Jibril?" Akkalibarakeng aga sije iye. Manengka tomatoa liwe' ballona. De' je na maballo magayai. Lengi tu maballo, lengi magaya. Apa jawabannya Nabi? Makkeda makkoni matu keadaanna umma'ta e, semakin dunia itu tua, semakin menarik hati. Sekarang ini sudah mulai terjadi, sini teman-teman lebih ke hadir. Mega tau tertarik dengan cantiknya dunia. Banyak orang sudah terbawa arus dengan cantiknya dunia. Sampai engka tona de'na naperhatikan iyaro agamae. Yang penting saya dapat keuntungan. Orang sekarang itu bersaing bagaimana menjadi orang yang kaya. Namun pun iyaro carana sappa dalle'e, megani de' naperhatikan atoro'na agamata. Lebih parah lagi, ipangajari ini justru menjadi lawan. Magi je mujamai tu jama-jamangnge, nasa, makko manenni tauwe. Iyana bicara cedde pasolangi di ogie. Makkedaka tania mana ya napodang. Makkeda makko manenni tauwe, meloka makkeda de' wakkuatu iya. Aja mpatama-tamaki. Pak wissammo jamammu. Ini sudah bahaya, Pak. Apalagi yakko lo tomatoanna yang bersangkutan ipodang makkeda, "We, de' je na wedding jama," makkeda, "Ih, makko manenni tauwe di, aja na maccurita aja na." Kenapa? Dia sudah juga nikmati. Nanreni poleanna. Mereka lagi sudah tidak perhatikan akhirat. Iya ke podangi makkeda, "He, mate tau itu," nasai wissammo, mettani wissang makkeda mate tau, mettani. De'tu paje ga naseng tau mate lisu maccurita, makkeda maga okkoro. Ah, ini sudah bahaya. Itu kalau orang sudah larut dengan dunia, terpesona dengan dunia, Bapak sekalian. Sampai agama itu dinomor sekiankan. Ini bahaya. Iya ko nacandini te lino, biasa kitu pada moi ko nacandini te tole. Iya nacandi tole pelo. Pelo mato. Ya taroni yang penting tissamui. Iya nacandi te pelo, taccangi mattole, mallagaki. Kuda memang ni. Keda aja je mattole ambo'na engka rete mate. Naseng, mattoleki mate matokki. Ede to mattole mate matokki. Jaji lebbi naseng mattole e lettu mate. Kenapa? Begitu orang kalau sudah kecanduan dengan rokok, ketika diberikan arahan, diberikan dinasihati dan sebagainya, justru menjadi lawan. Merejjini tu ipakajang. Nappa itu pappelo e, balala tu pappelo de' namacca mabbicara. De'to wisseng makkeda hawana pelo e. Ro anggotaku ye. Engka to podangi makkedai, "Tassiaga mappelo sesso siwenni?" Kede taddua buku. Kudu be. Saga nallinna ero? Makkeda ya kurang lebbi 70 sebbu. Jadi makkeda sahaba'na napodangi ero anggotae, "Cobanna mana naseng mupasipulu di tayaro weddikki melli bola." Makkeda to ro anggotae pappelo'e, "Jadi idi siagani bolata?" De' apa ga bolana iyaro? Awo dakku de' ipanrasaino. Makkeda de' ga naseng bolaku, kede. Aja naseng mupoi tu monri. Iya mattoleka tellu BTE-ku. Idi naseng de' mappelo. Niga bolamu? Coba naseng, de' nacocok itu aja umpau. Ini kalau orang sudah kecanduan dengan rokok. Sama ketika orang sudah kecanduan dengan dunia. Oh, marejji pangajari, mupodangi akhera, nacobi-cobimi. Eh? Hei, mate tau itu naseng, tadi wisseng ya mate tau. Eh? De' topa je ga naseng to mate lisu paccurita makkeda maga je ko ri sri munri. Cabanna engka lisu maccurita, kalai jalalo macapa, engka ka masesse. Nappai nasetto massempajang. Makkeda ka ko iyaro tatajeng lisu maccurita, dena tassempajang tasojo. Pak, de'ga lalenna ero lisu maccurita. Ini contoh, Bapak sekalian, sekarang ini sudah terjadi, Bapak bilang hadir. Sekarang sudah terjadi. Ya. Dengan cantiknya dunia, banyak orang terpikat dengan dunia, pada akhirnya apa? Mereka rela tinggalkan urusan akhirat. Kewajiban-kewajibannya ditinggalkan, dena najampangi sempajanna, dena najampangi masigi'e. Yang penting apa? Dunia. Seterusnya, engka toni ta Nabitta, malewa toni tengkalinga iyaro kira-kira makkada ciceng mattaneng, madduppa matteru-teru. Niga iyaro ya Rasulullah, ya Jibril? Ciceng mattaneng, madduppa matteru-teru. Nah, iyako melo palettukekki alena gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad. Makkeda gurutta, iyaro ciceng mattaneng madduppa matteru-teru itu ada dua maknanya. Makna yang pertama adalah ciceng mattaneng madduppa matteru-teru, bettuanna cicengmi tauwe tuo ko lino. Setelah kita meninggal, madduppa maki matteru-teru. Aga iduppa? Dua kemungkinan. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Niga pagau deceng, deceng to matu. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Siapa yang melakukan keburukan walaupun sebesar biji zarrah, tette'i matu iwala, insyaallah. Jadi mabuke okko mi tau lino tu mattaneng. Okko mi tau lino, ciceng mi tau tu okko lino. Jadi okko mi makkasempatang tauwe mattanengngi, mattaneng deceng. Aga iyaro? Massumbang masigi, massumbang di pesantren. Okko mi lino. Nappani tabe, degaga cau itu ko idi pagau memenni. Degaga cau iya ko idi memang sappa memenni jamai. De'tona dene rennuang paddimonritta, jakkamma makkeda ajana ya wassumbang, anakku pamatu, massumbangekka ko mateka. Ako de nangngerrakki. Yang kedua, wedding semi massumbangki tapi natoppoki keddi. Sengini lagi taggenna sinangka itu pesantren lo sumbang. Ataukah natuji kasi alena mapeddi. Jaji de tu gaga cau iko idi poleangngi. Nah, termasuk sempajangnge. Ya, sempajangnge tidak bisa diwakili. Sempajangnge tidak bisa dialpa. Ini dua pokoknya. Ya, sempajangnge tidak bisa dialpakan, walaupun sampai sakit tak boleh dialpa. Kalamanna yakko malasaki tamelo massempajang, aga bettuanna iyaro. Yakko engka tau malasa massempajang, maladde kasi lasanna, marejji patokkong. Makkeda agamata, iyako makkoniro modele'na, passempajanni, suruni jama'i sempajanna. Iyako massempajang loroi, pasijama'ni assara'e. Ko massempajang mangaribi, pasijama'ni issae. Iyako makkoro keadaanna, sebab marejjinni kasi ko le patokkong massempajang. Darurat seperti ini, tanpa tinggalkan rumah, boleh jamak sholatnya. Yang penting de' nawedding yella. De' napada ibadah laingnge. Mappuasaki tappa majai sedding, pajai. Mappuasaki tappa de' tullei, pajai. Purapi malleppa te ko madisingi, wajai. Iyami ko de' tamadising tamate, pura malleppa tena mate, siaga enrenna? Bisa dibayarkan oleh ahli warisnya. Siapa itu? Anaknya. Iya ko puasa. Iya ko sempajang, de' nacocok. Makkeda, "We, melo tu 2 taung emmakmu na de' nassempajang, wajar lalo sempajanna 2 taung." Tidak bisa. Nah, tidak sama juga dengan ibadah yang lain, ibadah haji. Ibadah haji naik bagi yang mampu. Salat tidak ada. Salatlah bagi yang mampu. Tidak ada. De'na pada haji, naik haji bagi yang mampu. Engka to makkokkoe tidak mampu tapi dipaksakan. Nah, ini bahaya. Nabalu maneng sininna weddingnge balu. Nappa menre tana mapaccingnge, lisui lo ri bolana tana mapaccingnge. Apa mapaccing maneng agaga pura balu. Ini sudah hilang manistata'a. Ya. Seterusnya sininna tomatoa malebbi kengke haji. Jadi makkukkuewe attaneng-taneng memang ni, ad-dunya mazra'atul akhirah. Lino iye onrong mattaneng, iye baciceng. Ko bang lino tauwe. Pakanjaki sempajatta, kalau perlu datang ki sholat berjamaah. Insya Allah. Maega deceng napapole tu sempajangnge, apalagi ko ipasibawa nasaba berejama. Mega kelebihanna ko tollo masigi'e. Engka yaseng sholat sunnah tahiyatul masjid. Di rumah, degaga sempajang pappakaraja bola, degaga. Pappakaraja masigi mi. Yang kedua, sampai ki di masjid, iqamah, tu makkedde massempajang. Artinya apa? Di masjid tepat waktu. Massempajang siki, nabacai Pu Imang silampa, lolongeng tokki appalang silampa, ko de'to taddareke. Iyami ko mannau-nauki makkeda, "We, nalasi aya lampe na Pu Imang." Ai, labai. Pura sitawai massempajang, ada kelebihan sholat berjamaah yang luar biasa. Apa itu? Berdoa berjamaah. Saya tadi sholat Isya di sini. Hah? Saya sangat bersyukur ikuti doa, mengikut sama Pak Imam. Kenapa? Nanti setelah sholat saya lihat, ternyata alhamdulillah, gurutta mappassempajang. Siddi kesyukuran ero yulle lolongi barakka'na padoanna gurutta. Okkoni tu monro kelebihanna pesantrengnge. Makkeda iya pesantrengnge, namoje majami podang ana'e makkeda namo siuleng mona. Pucako mappesantreng, mo siuleng mi nak lo. Yappa ko kenna siuleng mucau, pajai. Yang penting mappesantrengki. Akkeda, "Aga ero Ustaz pesantren siuleng daripada pesantren kilat seminggu?" De' naweddingngi siapa itu pesantren? Iya pesantrengnge nomoro dua i paddissengengnge. Aga nomoro siddi? Barakka. Makanya engka guru terus di pesantren, napodangngi santrie. Makkeda, "Laoki jolo, Nak, mareangnga wae koro ujungnge." Keda, "Aga wattaro wae gurutta?" Makkeda ro santri, "Gurutta ro katu keranjeng mualai, wattaro wae keranjeng." Kaisengnge keranjeng sebbo-sebbo to? Makkeda santri, "Sebbo-sebbo je gurutta ye." Keda, "Ah, laono mala wae, monri pi to maccurita." Yasengngi malessi laona mala wae, liwe' palessina lisu. Apa lo engka wae nalettu. Na ternyata de' to gaga wae nalettu iyaro keranjeng, apa keranjeng sebbo. Makkedani santri, "We, gurutta, pekkoni ko makkoe?" Makkeda, "Magai?" Makkeda, "De' je gaga wae lettu e." Makkeda gurutta, "Mita mo keranjengnge?" Keda, "Iye." Keda, "Engka ga waena?" Keda, "De' gaga." Keda, "Marica ga?" Makkeda, "Marica." Keda, "Makko tumbu pesantrengnge. Amo de' gaga paddissengeng mulolo, yang penting pura mokko marica." Engkana tu mulolongeng barakka. Ke yaseng, assala biasaki situdangeng panritae, biasa massempajang gurutta nello doang to macco amini monri, yakin insya Allah. Engka wettukku mappesantreng, iya ko massikolai tauwe, tamapi tauwe napake wajajunna. Ro? Iya tona terlambat engka, iya tona tamele madde. Makkukkuewe mancaji kepala desa, tabe Pak Desa. Mancaji kepala desa. Makkeda anggotae, herang maneng. Magi na wedding ero naseng mancaji kepala desa di, padahal wettutta mappesantreng, keda ka iye ero kan marepa icairi ko gurutta, jadi megega barakka nalolongeng. Iyaro barakka na pesantrengnge. Wedding seddi gapa disseng kasi nalolongeng, tapi karena pernah masuk di pesantren, mabbarakkai biasa i babba-babba ko gurutta. Apa terus terang tu, majami pula gurutta kede babba toa. Barakkana. Pa iya wettukku iya kepala sikola ko pesantren Al-Aqua. 10 kasi di taunna mancaji kepala sikola. Biccu tapi pura mancaji kepala sikola. Ako engka anak-anak de nassempajang mappamula wenni, loro, assara, mangaribi, isa, subuh, taroanga. Kani guru tama nasekni ro ustaz e, de nassempajang. Kayak ngaju. Tappa makkeda metto le nae, "Babbaka ustaz, kajolo." Kani magi ne babbaki na, naseddi sempajang ustaz. Jadi isa babbana. Kita ti peli babbaki, istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Nasrun minallah, fathun qarib, wa basyiril mu'minin. Pak. Purmana babba. Engkana makkeda mapeddi gurutta, ka mapeddi memang. Sekalinna istirahat i tauwe, engka santri tama ko ruangakku, makkeda, "Ustaz, melo tokka i babba." Maga? Naseddi tu massempajang subuh na. Ka olo lari no. De to wissekki, nasedde barakkana. Matajani pale, upaseppaki topa. Alhamdulillah, iyanaro biasa ubabba, saya ke Makkah, ke Madinah mendampingi jamaah haji, jamaah umrah. Alhamdulillah, engka duppai ka. Kede tissamoka gurutta, kan de je wissekki Pak Gondrong. Aga mala na okko nase, massikola ka ustaz okko Mesir. Sekarang ini saya diminta mendampingi jamaah haji, jamaah umrah. Alhamdulillah, laku. Iya mana na pura lo paseppaki. Alhamdulillah. Itu artinya ko tu pesantren e mega barakka. Ko ko masigi e, na doa po imang maccoki. Apalagi ko degaga tappu. Disemmesengnge degaga nappu, degaga nisseng. Ako maddoani po imang accoi. Ako de nissengngi mammotoro, sure tauwe gandekki. Logikanya kan begitu. Iya nalattu paggandengnge, na detto taluppe, lattu toki. Apa engka to wita maderri, lai gandengngi, luppai. Madde'i. Saya tidak mengatakan itu salah. Degaga barakka nalolongeng pole ko paddoanna Pu Imang. Apalagi ko degaga paddoang tapala. Magi mu makuttu macco maddoa na degaga paddoang mapala. Iya moro terutama ko makkeda Pu Imang, "Rabbi ghafirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Luar biasa sudah. Itu doa untuk orang tua. Na mega tomatoa makkukkuewe, de napalai doa orang tua. Yakin nggak engka koe? Tapi napala anakna, napala to appona, apa okko TK massikola. "Rabbi ghafirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Iya ko imang itawe, "Allahumma ighfir lana dzunubana wali walidina warhamhum kama rabbauna shighara." Napatujui gitu. Makkedami bangi monri, "Amin." Idi makkunrai de nawedding palessu makkeda amin. Cukup dalam hati. Terus, kalau berdoaki, saya bukan menggurui. Makanja tu kuto melo doa, yakka limae. Katoje wita, makurasa ara. Patoppo bangi ke. Amin, amin, amin. Ah, gaje iya maccobi-cobi. Magi de yakka makkue. Toh, berdoa mengangkat tangan jauh lebih afdal daripada berdoa dengan tidak mengangkat tangan. Silakan buka kitab Subul Salam. Jadi, ko engka tau makuttu macco maddoa ko Pu Imang, de nulle lolongengngi barakka'na paddoanna Pu Imang. Apa kata Nabi? Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri, iyatu to mello doangnge sibawa to makkamingnge, keduanya dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanja'na tu ko to maccoe mello doang. Itu. Nah, ini, okko Pare-Pare massempajang loro, saya ikut. Pura massempajang tauwe, oi, tapai ro Pu Imam mello doang. De' wija makkeda niga mello doang. Oi, tapa. Mega tau cau. Akkaro semangat jolo pertamana, sekali mitai caui. Pura si makku, makkeda bettu niga ero imam metta ladde mello doang. Masekatte kasi kapa tapakalami. Ika madde iya. Madde i, de'pa napura, de'pa nacabbu paddoanna Pu Imam. Waktu itu karena saya penasaran, pura namo maddoang tauwe, loka koro sappa niga tu mello doang langi makkuri tana. Ternyata gurutta Kiai Haji Abdurrahman Pabbaja. Gurutta kali Pabbaja. Niga makkeda tania panrita iye, madorakai. Niga makkeda sala ero gau'na. Iya tu panritae maladde mi to terriangnge gagai ko salai. Dena mungkin naterriang ko salai. Makkedaki mitau ka tama ranaka, namo gurutta liwa patau na gurutta tama ranaka. Siaga toba teta idi, namo ila matatta de to napada gurutta. Akkabicaranna de nulle pada, aja menna ko maccurita paddissengengngi tauwe, tenriaseng battu yaseng te panrita, ulama. Coba, ini penting. Jelasnya, makkukewe, attaneng memenni sebelumna lisuki ri pammasena Puang. Itu hikmah yang pertama. Hikmah yang kedua, sekali menanam, menuai terus. Engka tau nita Nabitta ciceng matana, madduppung mata terru. Niga ero? Makkeda iya makkukewe, tala memenni sara anakta ko meloki madduppung matterru-terru. Pekkiaya sayala sara wijai, alai sara mupassikola agamai, madduppaki matterru-terru, depa tamate tu ringkaminni millau doangekki. Itu kanjana ko koe madrasae. Mancaji agani matu anakku ustaz? Ih, mancaji caji. Maneka manaero pusaki makkeda mancaji agani? Engka anak gurukku, upagguru biasa kuali apa iya, Bu, meleka mappagguru. Tappa najelloka gurutta kede lotono nak mappagguru. Pas temmekka alia tahun 96. Utemma SMA, 96. Tappa isuro tona mappagguru ko Salawiyah. 97, isuro tona mappagguru ko Alia Amparita. Jadi engka anak gurukku mancaji tantara. Kepala sikola ka okko As-Salman, mabbere ka arahan, tappa engka ero tantara lalo. Upodangngi anana'e adakku e, karo tantara pura maneng tu lo galecce wettanna ero. Maseleng anana'e, tantara saka mu tantara. Kadesianna ka wettunna upagguru, depa nancaji tantara. Alumni madrasah, mancaji tantara. Baru-baru ini, alumni Al-Hasyimiyah, tahfiz Quran. Sekali mendaftar, jadi juga tentara, alhamdulillah. Pakkapala Quran. Jadi iya madrasah e makkuke, Bu, meloki mancaji aga? Kedokteran. Saya dengar tadi anak kepala sekolah itu sekarang lagi di kedokteran, sudah hampir selesai. Meloki pancaji aga anakta? Nappa iya tu ko pura massikola madrasah anana'e, sisala tu ko engka dasar agamana sibawa ko degaga. Upodang memenni. Makkeda tau ille moga mancaji pegawai negeri e. Niga makkeda de. Saya ini dari Madrasah Sanawiyah DDI. Degaga duina indo'na. Temmaka DDI Sanawiyah, lo sika okko Alia DDI. Walaupun tantangannya, mega tantanganna, Bu. Engka bali bolaku, aja no puasenna. Engka masijinna koe. Kayara bolaku, sideppeka sumur umungnge. Turi marowa tekkoro massessa, cemme biasa marowa wettunna de pagali namu. Matanganga lo cemme, tappada-padanga kede. Kenro massikola Lukemang. Lako ko sanawiyah nasa, ih, missammo itu sikola, dega sambungenna. Weh, ayaseng nasa dega sambungenna itu, Mbok. Pajai ko tu. Kada kakko dega sambungenna ipajai. Lettu makkukkuewe turi urupai ro tauwe. Iya siduppa, to makkedaka, iyana biasa podakka. Makkukkuewe anakna degaga massikola. Coba. Sekalinna tammasiki sanawiyah, taniana tau laing, keluargana amaure, maderri podang, kapuji ladde mani amma muturi mappassikola agama. Dena mancaji pegawai negeri. Makkukkue taggilingi nasa, alatai nuremu nak mupassikolai. Magani. Pole matokki madrasae, mancaji pegawai negeri matokki. Ko de mulle mancaji pegawai negeri e, ko poleki ko agamae, ancaji pegawai sarako. Pegawai matu iya tu. Apa jadi watanna, Pak? Iya pa taseng pegawai ko, pegawai negeri. Ayaseng pegawai sara, diga pensiunna itu lettu mate. Nacabanna metto iya, Pak, dewan cipegawai negeri, pegawai sara ka. Apa pura ka itawari mancaji imang. Makkedai sappoe keluargae, "Dega jama-jamang boko ku madrasae, makkukkuewe lo podangka, he, najinna ka jama-jamang makkukkue." Iye. Iyanaro nampe ya diulle maloppo e. Apa najinna ka jama-jamang. Iye, maccarama tabbekka tellu sesso. Biasa to bekka eppa. Alhamdulillah, pole Merauke, pole Papua, Kalimantan. Barakka'na sikola agamae. Yollika mendampingi jamaah haji, jamaah umrah, barakka'na sikola agamae. Apa engka isa cedde la, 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 tidak. Ya, cabana de to pura massikola agama, Ustaz, dampingi dulu jamaah. Kali de gaya wissengnge, namo la de to gampu e. Tapi puraki sikola agama, alhamdulillah, engka cedde, imoro mas muka. Ismi Lukman, ana min Indonesia. Alhamdulillah, barakka'na sikola agama e. Itu. Nah, sekarang ini, iya ko to mappassikola, tingerrangi akhirat. Makkeda baja sangadie, iya ko matoa ka na, tello doang ka namo de tapodangngi. Iyani ina sempajang pasti nabaca, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Apa mako kaya? Saya tidak tidur sebelum doakan orang tua saya almarhum laki-laki. Saya tidak tidur sebelum bacakan Fatihah. Dewa tinro, Pak, mo pekko tekkoku lettu bolae. Tette 1, tette 2, tette 3, biasa to tette 4. Saya dari Malili, jam 4 tiba di rumah. De uliwu ko de napura wello doangi tomatoae sibawa bacangi Fatihah. Kenri pole ro? Pole ko sikola agamae, karena marasaki berutang budi pada orang tua. Walaupun saya setiap berdoa, aku doakan orang tuaku, belum sebanding dengan usaha dan doanya ketika dia hidup. Tapi yakko sikola agama, marejjing napahang anak ibu e. Jadi ko iya pakkadang, de to naillau, bennengnge anakta, de to nasiaga gajinna, tapi tunnillau doang ki esso wenni, na iyami tu maladde itajeng ko to mate. Tania itu itajeng makkeda turi nacek minggu-minggu ki burutta, tania to. Tanremi itu ki buru e. Napaballoi ki buru na de nakanillau doangi, tidak berarti. Iya tu natajeng to mateta, apalagi to mateta nomor siddi lo doangeng. Yang kedua, sedekahkan. Yang ketiga, bacakan Quran. Yang keempat, umrahkan. Kongka dale ta menre umrah aja talisu pole Mekah ko de ta umrah untuk orang tuata. Yang paling hebat, menghajikan orang tua. Barakka'na sikola agama ero. Iya, jadi makkukkue ibu e, takkuragai anakta nassikola agama, nappahang ri agamae, iya moro jolo ko mabbicara siba idi, de nakkeda iyo, anummu, iko. Mana ko engka anana bicara sibawa mana, "Anummu, Mak." Wih, ini weh. Samata seddi le jagguru. Iko, duimu. Aga ni. Itu, Bos, sekalian. Tapi sekolah agama, insya Allah. Ya. Sekolah agama sekarang luar biasa maega. Ko iya, yang penting massikola agama anakta. Meloki pakkapala Korangngi. Alhamdulillah. Sekarang ini katanya mega kepala sikola agama makkokkoe, Ustaz, bersaing tauwe. Kalau masalah persaingan, yang penting bersaing secara sehat. Okko Massepe, Pak, mega to pakkapala Korang. Tapi aga kuncinna? Makkokkoe warekki contoh. Wettukku massikola ko sanawiyah, kelas siddi ka sanawiyah, iya to menre ko tattanae, tappa engka oto leppang malaki, to menre na mo diga kalampa'na. Mo to bangkala, yola to, Pak, makurang oto. To. Sakalinna menre na Alia, iya ko engka oto melle pamalaka wite keda i bangkala-bangkala witero. Ogiling aleku make pangkajenne ka, Dek. Mage nasaba megani oto makanja. Jadi makkukkuewe pakanjaki otoe, pakanjaki toi sapiri'e. Engka to otona te, Ustaz, makanja to sapiri'na, taroi AC otota idi. Kadi engka to AC-na to, taroi busi. Artinya apa? Berusaha mobil itu ada nilai plus daripada yang lain. Nah, makkoro pesantrenta, okko Massepe. Pesantrenna tauwe, makko mupa. Mappapi, asena, aga napake ro kipas angin. Al-Hasyimiyah, tasseddi kamara, lima mi anana, setiap kamar ada WC, setiap kamar ada AC. Tania AC, AC. Eko AC rumah to. Iye, AC. Cekke. Siaga nawaja, Ustaz? 600 na sebbu siuleng, ekka tellu manre sesso siwenni, ipattombo topa. Mate sedding. Okkoro monro kelebihanna pesantrenta, ipattombo ananae. Maksud saya, ada nilai plus dibanding dengan yang lain. Jadi makkeda, weh, siaga mi anana, Ustaz? AC makkaka AC. Makkedai, engka to WC de lakka gato laleng. Kebekanjang. Terus, jaga kebersihan dan akhlakul karimah. Jadi santrita koro, Bu, dari Kendari, dari Kalimantan, dari Palu. Iya makkukkuewe, okko Pinrang, engka oto Pinrang Makassar 130, aga ero? Avanza melo cau. Avanza. Engka yase'na ero, 170, aga ero? Fortuner. Engka lalo 200 sebbu Pinrang Makassar, Alphard, mallempu ajewe matinro. Manyameng sedding to. Na de'na napikkiriki tau, Ibu. Pakkamajana ko makanjai. Sekarang bagaimana membuat pelanggan itu puas? Agi-agi. Ini contoh. Jadi saya bukan menggurui kita semua yang hadir, tapi insya Allah berusaha madrasah kita ini madrasah hebat. Ya, idi tomatoa kengke hadere, aja naji upikkiriki jama-jamanna ko to mappassikola agama, Puangnge pa murusu'i. Apa aja kamma, anu mo decengngi ambo'ku biasa mappassikola, makkeda, "Nak, sikola agama ki, na makanja sipatta," engka tona akko tu. Ala mo deceng ambo'ku biasa de nakkeda, "Assikola agama ko, Nak, meka tu mancaji polisi ki." Ai, manessani nasessa ladde alena, Pak, de na mungkin mancaji polisi ka iya. Apa de nadapi tanreku. Kan begitu. Tapi makkedami tomatoae, "Assikola agama ki, Nak, na makanja sipatta," engka tona okko tu. Pusaka biasa ro makkeda, aga yaseng makkeda sikola agamaki, makanja sipa'ta, engka to nakko tu, oh, iyaro pole ko makanja sipa'e nakkutanangngi tauwe, niga anak ero maka nakanja mabbicara, makanja makkampe kedo naseng, anakna Hasim. Kinruka massepe. Kan begitu, Bu, toh? Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi ke hadere. Yang terakhir, Bu, de to tatinro. Paccappureng tongenni. Sampai apa yang dilihat Nabi ini, seterusnya dia terima sholat. Iya makkukkuewe, isappai pekko carana to matinulu massempajang. Toh? Apa engka toje maderri liwa kuttunna najamamo, tapi makkuami ro. Biasaki mita tukang batu. Iyaro tukang batue, naiya rejjinna jama-jamanna tu kasi, mabbella kesso, makkessa basu, messa bata, maccampuru. Tapi magi pale namelo mo jamai, apa ningerrangi gajinna. Makkeda ko siulengnga majjama 3 juta. Makkotoro ibadae. Iya ko tulle mingerrangi wassele'na, kanja'na, barakka'na, itu membuat kita termotivasi. Kade ko massempajang atanna polo kasi mabbarakka lokko wijakku, to salama maneng lino ahera, to madisi-disi. Okko matu sarimunri tanna polo suruga Puang. Begitu. Itu sempajatta. Nappa iya sempajangnge aja tamangingngi marengkalinga magguru. Apa de nacocok dipake makkeda, yang penting je purai. Makko toni tu. Kan ko maderri makkeda, Puangnge meni je missengngi, hai, iko mato missengngi. Salah iya tu ko makkeda Puangnge mato, iya Puangnge salah cocok misseng maneng. Idi de tagguru. Nah, seterusnya, iya sempajangnge ko mabbarakkai, nomoro siddi mabbarakka baca-bacana. Yang kedua, mabbarakkai gerakanna. Gerakan salat adalah gerakan olahraga yang paling sempurna. Itu sudah hasil penelitian, Pak. Makanya yang sering sakit-sakit tubuhnya apa, coba perbanyaki salatta. Apalagi ko macoani, pamegai tahajudta. Apalagi ko macawe ni mate. Hah? Manakka de tissengngi? Iyana tomatoa macawe ni tu. De mabbelle. De napada ko malolo umuru'e. Dua itajeng, itajeng ale matoa, itajeng te ale mate. Tapi ko to matoa, itajeng ale aga? Idi matoa tu makkeda. Itajeng mana lesso jo ko to matoa tu. Dena nawedding itajeng ale malolo. Ai dena mattajeng laiso no. Itajeng mani ale mate sehingga iyaro ko seddi-seddi ni ale matoa. Kanjaki paringerrata, masigi bola, masigi bola, masigi bola. Akkuani no. Iya makanja ko makkeda tauwe la malasa tongeng mani tu kasi napaja lo masigi, wih, salama ni tu. Iya mana ko makkeda tauwe cabangna de namate, de natama masigi e. Berarti mate mani napatama masigi e. Meto mani assempajangi. Makkeda Pu Imang, pekko tu? Makkeda pegawai serae, malessa mo atu. Keda assempajangi ki, kae assempajangi, Pak, salana sedde je nangka natama masigi e. Makkeda pegawai serae, poda banni Puangnge, makkeda engka tu e. Nassempajangi. Galullui. Tappa maseleng itu tu de nangka lo masigi e. Jadi tania cawa-cawa Bapak Ibu tabe, tapakanjaki sempajatta sehingga weddingngi nabbarakka ri lino lebbi-lebbi sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Iyako mabbarakkai baca-bacana, gerakanna, tettonna, roko'na, sujudna, insya Allah de namarommo ipakatuna-tuna tauwe, de namarommo ipakariawa tauwe, de namarommo ipanda-pandang enteng tauwe makkeda magai. Iyako tettokko aja mo macigau, engka matotu matu nangka muroko. Iyako rokoki aja mo mabangka, engka matotu matu nangka musuju. Idi sujud e aja mo tapatturennu. Kamato tu matu nangka napatettongi Puang Allah Ta'ala. Demikian, taddampengka maraja. Saya akhiri, terutama pada gurutta, melo dampeng maraja niga maneng missengi engka pappalettukku de sesuai. Sekali lagi saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.